Balcon interdit, serment sur clé. Les hôtels ne dorment pas, ils changent de peau. Quand le dernier convive pose sa serviette comme un drapeau blanc sur l'assiette vide et que le bar replie ses tabourets comme on remonte un collier, la grande maison bascule dans une autre langue. Le jour parle en bagages pressés, en signatures trop confiantes sur des feuilles A4, en latte check-out prononcée comme une faveur intime. La nuit parle en tapis qui avalent le bruit, en cartes magnétiques qui disent oui sans demander d'histoire, en ascenseurs qui soupirent comme des chambres à cœur ouvert. Si. Je m'appelle Anaïs, responsable des étages au Grand Gabriel, palace riverain au balcon de fer, aux miroirs qui n'ont plus peur de rien. J'ai des clés de secours, un détecteur de fumée portatif qui écoute mieux que certains hommes, une lampe UV, et un feutre argent avec lequel j'écris sur mes gants tout ce que la mémoire refuse dès que le cœur s'émeut. Je connais la signature d'un parfum sur un oreiller comme d'autres connaissent la main d'un amant. Dans le tableau de bord, je lis les passages des cartes magnétiques avec la patience d'une confesseuse. Marc, mon mari, alors écrivait sur la ville comme on écrit sur une peau qu'on ne mérite pas, avec talent, avec impudeur douce. Chroniqueur de lieux et d'ambiance pour une revue qui préfère les adjectifs aux adresses, il savait raconter une suite comme on raconte une épaule au ralenti trop près. Au poignet gauche, il portait un bracelet de cuir souple que je dénouais avec les dents dans l'ascenseur de service, rituel de nos soirs bons. Les mercredis, quand nos orbites cessaient de se heurter, il me rejoignait au 10e, prenait un esprit. Le premier si n'a pas crié, il a clignoté. À 01H07, la plateforme d'accès des cartes m'a envoyé une ligne sèche. 1007 Doreld 5S no staff car. À 01H10, l'ascenseur service a fait une bouffée blanche sur l'écran, puis a retrouvé sa pudeur comme un œil trop près d'un miroir. À 01H13, le chariot minibar de l'étage perd celui qui tient les secrets avec des charnières discrètes s'est réveillé plus léger de 2 splis de champagne. À 01H15, au lave. 2 nuits plus tard, à la même minute, la même chambre a tenu sa porte 3 secondes de trop. Le tapis du couloir brillait d'un grain de paillettes, minuscule étoile déchue du mauvais ciel. Ici, nos peignoirs sont coton, nos femmes de chambre ne portent pas d'éclats au col, et la seule chose qui doit scintiller, c'est la ville vue de très haut quand la pluie invente d'autres lampadaires. Je ne suis pas flic, je suis sacristine de drap, mais je crois aux traces. Je fis ce que font les femmes qui savent qu'une preuve propre vaut mieux qu'une colère parfaite. Une virgule de poudre très fine sous la barre d'anti-panique de l'escalier technique. Un très léger derrière l'interrupteur qui commande les volets, juste à hauteur du pouce qui se croit invisible. Une caresse au dos de la télécommande des rideaux, parce que la nuit aime se croire maîtresse des fenêtres. Et au ras du seuil de la 1007, tendu à 2 doigts du sol, un fil de monofilament pris au kit couture, rien pour blesser, seulement un petit nœud de vérité. Elle avait un nom qui se prononce caméra allumée, Lola Vega, influenceuse de séjours désirables, sourire qui exige l'accès, basket qui écrivent créatif sur le marbre. Elle ne paye jamais, elle échange, et son équipe avale le silence comme d'autres avalent du contenu. La nuit rend les hôtels sincères, souffla-t-elle à sa cadreuse, à la story, à sa propre fin. Ses yeux prirent la mesure entre la 1007, la terrasse panoramique et l'escalier service. J'ai rangé ma jalousie dans un tiroir avec l'étiquette à réviser. Marc étala sa main sur mon carnet des passes comme on pose un couvercle trop poli. On devrait l'avoir, dit-il. Le verbe était inutile, mais j'ai traduit la conversation. Ouverte, posa-t-il cette fois sur nos corps. Pas de chaos, pas de cruauté, personne de ton équipe, personne qui me paie. On se prévient avant, pas après, protection comme des adultes, nous d'abord, notre lit comme frontière, et le Gabriel et ses yeux embrassèrent les lambris, un reste sacré. Je fis ma blague sur mon rôle de gardienne des clés, sa bouche ferma la parenthèse avec une douceur presque administrative. Nous avons signé sur peau, faute de papier. Le matin me rendit mon fil, roulé en boucle morte sous le seuil de la 1007. Sous la lampe rasante, la poudre avait pris l'empreinte d'une paume qui se croit invisible. Dans la goulotte d'aération coincée contre un filtre, dormait un embout d'écouteur transparent, trahison minuscule friande de silence.
Marc discipline ses cheveux avec des pinces mates. Les éclats clairs appartiennent aux bouches qui aiment s'entendre mentir. Nous avons vécu 3 semaines comme des citoyens d'une frontière où le douanier sourit. Il disait avant, je redressais des coussins. Lola glissait, postait, s'évaporait à l'heure des inventaires. Le Gabriel respirait comme une poitrine délacée. Notre pacte tenait, jusqu'à ce que Jeudi se souvienne qu'il a été inventé pour trébucher. 01H07 Doreld 6S 01H10 Bouffée blanche 01H13 Flûte invisible mène sur l'inox. Sur l'écran de la vidéoprotection, une silhouette se pencha pour refaire un lacet devant l'ascenseur service, avec la gravité de ceux qui croient mériter des archives. Je n'appelais pas la sécurité, elle aime trop les scènes, pas assez les solutions. Je remis un peignoir au carré, j'essuyai une jalousie sur une table marquante, je dis à ma colère d'aller s'asseoir sur le chariot à linge comme un chien. Nous nous sommes séparés avec la compétence réservée aux intempéries. Marc prit un 2 pièces au-dessus d'une papeterie qui change la météo à l'aube. Il emporta la bouilloire qui siffle juste. Il me laissa notre mug fêlé, une écharpe où j'aimais sa main, la clé d'un tiroir rempli de cartes postales. Déteste-moi propre, dit-il. Sinon, range-moi dans un tiroir qui s'ouvre peu. J'étiquette bien, répondis-je, et je rangeai ma main, et ce qu'elle savait encore, dans un tiroir sans bruit. Le travail me reprit avec ses gestes précis. Lisser un drap qui croit encore à la nuit, détacher une tache d'orgueil avec patience, humer l'air d'une chambre jusqu'à reconnaître la note qui ment. Une gouvernante junior pleura d'avoir tué une housse de couette avec trop d'eau de javel, elle n'avait fait que blanchir une peur. Je lui appris la vitesse qui répare lente. Un client récupéra au comptoir une bague tombée derrière un chevet, je la lui rendis en la notant d'un signe, les objets perdus sont de petites boussoles. Il arriva à 02H29, caisse pelican à la main, odeur de cuivre et d'orage contenu, Mato, chef des techniciens, l'homme qui parle aux ascenseurs comme d'autres aux chevaux. Il sentait l'huile propre, la poussière domptée, et la fatigue loyale de ceux qui accusent leur propre clé avant d'accuser les autres. Sur son majeur gauche, une cicatrice pâle dessinait une virgule, souvenir d'une porte qui s'était crue pivot. Il posa l'oreille, oui, l'oreille, contre la paroi de l'ascenseur D, tapota du dos de l'ongle jusqu'à ce que la plainte chante. Tout ce qui vaut qu'on le garde, dis-je, en lui tenant la lampe pendant qu'il inspectait la tringlerie. Quand je lui passai le petit tournevis, nos doigts se touchèrent. L'électricité prit la route prévue. Notre premier baiser eut lieu sur le balcon de service du 10e, derrière les jardinières, là où la ville ressemble à un bol de lumière. Nous avions coupé un rang de néon pour inspection, assez vrai, laissant les colonnes du pont jouer aux lucioles disciplinées. Mato posa sa paume sur mon sternum avec la précision de ce qui liste un delta T à travers une veste. Je glissai la bouche au bord de sa mâchoire, juste avant l'oreille, ce territoire où le souffle choisit sa langue, et les balcons gardèrent leur verticalité pente. Avec Mato, la précision portait la chaleur comme une veste coupée juste. Il aime mon pouce posé sur la veine à l'intérieur de son poignet, mesure sans jargon. Il aime ma lenteur dans un monde qui trafique l'instant. Parfois, il vient s'asseoir à califourchon sur mes cuisses dans ma loge, store baissé, écran en veille, et trace de l'ongle sur mon avant-bras, la route qui mène d'une clé calmée à une porte qui cesse d'avoir peur. Mon corps devient un plan d'étage vivant. Nous écrivons des règles que le Gabriel peut bénir, Passo. Si vous attendez une vengeance habillée de vertu, je vous ferai manquer le petit déjeuner. J'aurais pu imprimer les logs, encercler des minutes, brandir la mène comme un étendard, déposer tout cela sur le bureau d'une direction qui confond discipline et théâtre. J'aurais pu apprendre à Lola la différence entre autorisé et bienvenu. J'aurais pu exiger de Marc qu'il apprenne la mémoire des portes comme je les signe chaque nuit. Mais un hôtel est un sanctuaire pour d'autres vies que la mienne. La stagiaire qui tremble devant une suite en feu a besoin. Marc et moi avons appris une grammaire qui ne mord pas. Il a gardé sa chronique sur l'ouverture parce qu'il écrit bien et que je ne suis pas petite. Parfois, il m'envoie la photo d'un basilic obstiné sur son balcon, je réponds par une capture de mes écrans, tout vert, tout calme, chambre sage, alarme muette.
fier de toi, a-t-il écrit la nuit où j'ai calmé d'une main et d'un sourire, un client prêt à confondre touché et droit devant un peignoir qui ne lui appartenait pas. Les lettres sont entrées sans mordre. Lola flotte encore, caméra en laisse, tirant des aveux des balcons comme si elle en payait le loyer. Nous nous sommes croisés près de l'ascenseur panoramique. Elle m'a offert ce salut de 2 doigts qui marche mieux dans les stories qu'en vrai. La nuit rend les hôtels sincères, a-t-elle tenté. La nuit tient les comptes, ai-je dit, ce qu'on fait au mur, ce qu'ils nous font en retour. Et elle a souri d'un sourire qui confond élégance et permission, et la porte s'est refermée avec ce petit bruit propre qui me tient debout. Les nuits ont repris leur honnêteté. Une gouvernante a rendu à un drap la respiration qu'il avait perdue, je lui ai prêté mes mains, pas mes larmes. Un bagagiste m'a donné une bague trouvée derrière un fauteuil, je l'ai consignée comme un talisman. Un détecteur de fumée a hésité, puis s'est souvenu de sa promesse. Le bâtiment a pardonné ce qu'il a pu. Il m'arrive de m'assoupir sur le lit de camp de la loge à une heure que mon téléphone appelle incongrue. Si le tibia de Matteo repose lourd sur ma cuisse, virgule à la place exacte où la phrase la voulait, je pose la main le long de sa gorge et j'attends le petit soulèvement qui signifie oui. La différence entre une fin et un abouti à une température, une odeur de coton propre et de lac oublié. Ma paume la lit mieux que ma bouche ne saurait la vendre. Des mois après que les poudres ont regagné leur tiroir, la Fondation du Gabriel a organisé Nuit des balcons, un gala où l'on baptise la générosité dans des verres trop fins. J'ai porté du noir l'uniforme qui pardonne aux projecteurs quand ils mentent. La chef des mécènes m'a demandé sans dire Matteo s'il était doux. Nous savons désormais offrir les prénoms comme des fruits, pas comme des pierres. Il est exact, ai-je dit. C'est le mot de ma religion, tendresse avec Manuel. Marque est passé, bracelet que mes dents reconnaîtront toujours. Sois bonne, a-t-il dit, pas bénédiction, consigne. Nous avons touché nos verres d'eau, l'eau garde les mains honnêtes et chacun a regagné sa station. Les hôtels ne font pas la morale. Ils font des checklists, des passes, des 1000 petits gestes conçus pour que des inconnus ne brisent pas leur vie contre des promesses trop fines. À la jeune gouvernante qui passera la tête dans ma loge, yeux trop grands, et me demandera quoi faire de la partie du travail qui refuse la fiche de poste, je dirai ce que je me dis quand une porte m'offre une scène pour mon orgueil, consigne, respire, décide, garde le sanctuaire sacré, ne demande pas au mur de porter ta rancune, garde si tu dois la preuve dans un Avant le jour, je prends ma dernière ronde comme un hymne appris avec les pieds. Je passe la main sur la rambarde de l'escalier technique, vieille amie. Tout vert, je dis aux écrans manières différentes de parler depuis l'endroit derrière mes côtes. Les petites LED livrent leur petite vérité. J'éteins ce qui doit dormir. Je tourne une clé, toute une profession pliée dans un clic, et j'ouvre le balcon de service. Parfois Matteo est déjà là, crayon derrière l'oreille, odeur de métal sage et de sommeil rendu. Il pose sa paume sur mon sternum comme un artisan qui fait confiance à son oreille. Je pose la bouche sous son oreille, là où le souffle fabrique la seule langue qui n'a besoin de personne. Je garde le seul serment que j'ai pris sans papier, les sanctuaires se bâtissent, ils n'aiment pas la scène, l'amour est une routine qu'on annote au matin, je n'utiliserai pas ces murs pour exposer ma vengeance. Si mon log tousse encore à 01H07,